Rongji Press Club pen lapu Larsing Terang Pingan Hajong District along topper chepalongdun, angsongsi 85.8%. Science stream pen East West Karbi Anglong pen topper lo, lasi alanglitum nangkongsi lapen ilitum Press Club ahin pen man kedo oho pen, sile pen mek atso kono. Thank you. Thank you so much. Cholo, di? Cholo, no? Cholo. Neli men ke Larsing Terangpi, lapen neli sarpi amen lake Rajan Terang, anke neli sarpi amen lake Kripa Rongpipi. Neli rong aphrang pen ta Rongdingpi, lapen non dobom lake Rongchingdum Bolongkomaji. Ne schooling L Songko first nursery pen Hills Academy pensi charli, lapen ne matric HSLC along pen 81.5% percentage, anke lapen letter marks, lapen letter ke four subjects kedo-an. Lapen maths lo, anke English, LT English, lapen Hindi. Anke higher secondary lake ne Bokhali English Medium Higher Secondary School si dun charli, lapen ne science stream si charli. Science stream along lapen ne non ke-undun higher secondary along result pidet pen ne 85.8%, lapen five subjects along letters longlo. Five subjects lake physics lo, maths, anke biology, lapen LT English pen English lo. Okay. Lapen lake netum nepei nepo lo, lapen netum korte bangpi do, lapen nebong pinso so inut, anke tanglo kacharli bang do, nebong atum bang class 10 do, lapen class 8, lapen class 3, lapen KG 2, class 1 charli bang. Nang non 85.8% kachepalong along nang kachepaduk aputhak. Nang non Karbi Anglong arat aphan. Karbi Anglong arat aphan ma non la charlibom charli bom ahin pen pilo message piji ke. Nang kacharli aputhak le thangnai, ko-ansi charli chepaduk ma. Kosonsonsi kacharli ma, halaso aputhak. Kacharli ke pura hard working nangkok, anke hard working nang pen ako smart work nangji. Lapen teachers atum a-role ta dolo itum kacharli along pen. Lasi teachers atum ko-an ma pen ta lo laso ko pen school along kethan ta lahai mane follow dundet nangji. Lapen samla pupo chepaduk nang pen nije ta, lapen parents atum a-role ta dolo. Epei epo atum aphan ta alam charju nangji, lapen guardians atum aphan ta alam charju nangji. Nang laso achievement along district as a topper along ma hala nang kerol pipi? First kerol kangtung ke, kerol chengpi ke nepei nepo aphan, lapen teachers atum aphan, lapen kadokave ta lo, la family members lo ke, wan ne kaprek kaprek ke ahirjume nangkethidun atum, lahan atum nangsi atum. Non abang ke nang aim in life abang kopilo, lapen nang hobbies pilo ini ke? Hobbies ke basically ne guitar side ta use, play bom. Mane basic si charli chola, anke mensan drawings tha, mane paintings ta ne hang hoi. Lapen samla pupo singing ta do, ne hobbies do, nang cholo. Anke aim in life ke lapulo, ne non NEET aphan ta ipidun bom, lasi medical line aphansi ne aim lo. Ne future ke. Aputhak nangli pilo puji ke jasemet? Lason sar atum ho. Oso lapen nelitum ta langlo, la pi apu atum ta. Oso abang tame kacharli abang ke nelitum kelang ateng pote kachepaduk ta do, sincerity song hadi kacharli abang do. Lapen ke nelitum tame ining the, laso so asa-o ke, mane Karbi akhei along pen, si ke pen sang lo, lason van tahai, pu abang ining dolo. Lasi neli tame, lapen kacharli kopi mai nai, laso abang neli la, ne he koi ke la, ne abang ke la, neli jat tame ke inverter van ke lo, lapen ne aphan problem lo pin lo, si lason kacharli lo, si aning hang, pu abang ke kacharli lo, aning hang he, pen ne rest along ta rest lo, neli thang toi oi. Lasonsi nelitum guardian lo, mane parents lo abang ke, lasonsi arpu dengno. Lasi non abang ke lalo nelitum neli lo, nelitum la pen atum lo, Tripura tumi along lam birta longlo. Karbi Anglong along pen ke science stream ke topper vangji dang hu, nelitum tame surprise lo, asurit lo. Koson lo vangji thelo ne mo su ke. Ya. Anta nanglitum madak atur, Arnam madak atur pen, pini arni ke, uri ti ti hanong lo, pini arni tum panan chururi, lam chururi. Lapen non ke nangli kopi asai si klembomlo, lapen nangli sopi aphan kepaporhi along, lo kacharli along, pini kajuri ason, an dithek ponlong ma. Non kevangji nang arni pusitame. Kajuri abang ke lalo sar atum ho mane chethan thete, heno pule pusitame la chethan pon nangkok. Bihek kore la financial abang ke dolo he. Tame neli la bor-i-olo, bor-ilo. Lasi nelitum na bihek kore penap, nelitum ta dak admission nangji pu jal he. Mane lasi neli tame todak pen damjin non, Bokolia agari pen Winger, pen Borongki pen agari pen ave te neli Bokolia nangle abang siksak tak po. Na last lo, lasi kong thoi, lekha nang gari po, neli ke driver aphan, engineer aphan neli churo tikang lo. Lasonsi neli si bor-idunlo la, finance aputhak ke. Kiri kawan kadokave. Neli penap lo tangte neli ka klem nai ko kacharli along sunggal. Nangli pi asai tong klembom ni? Neli ke voreng avarsai along choklemdun. Pen Economic and Statistical Department. State basis de anta. State service. Pi a-post lo hadak keklem? Neli PI. PI. Primary Investigator pu. Primary Investigator. Lasonsi neli klembom. Diphu lo? Diphu. Office ke? No, near State Bank lo. Lapen ilitum ke council under pen apor, ilitum council ahin than pini message pingtung ma nangli labangso achievement aputhak. Laso alam aputhak. Ilitum man pen do CM sir aphan punon, bai education minister, EM sir aphan punon. Pini message pingtung ma nangli anta. Neli message pingtung ni kepulo. Lalo pen hiri office aphan putame labang kali la neli personal aphansi vangpo kadi. Nelitum abang hadi. Kalang. Personal aphansi vangpo. Lasi lalo pen hiri jongsi sorkar pen akerap ason ison son ni do putangte, lake ilam pon asonte, ne parji pu jalo, neli hin pen ta. Tame neli ke longvek nai, narap longvek nai puta neli ke thik. Pudam phai. Ya he. Ta naradun te mesen. Naradun te mesen. CM sir ma, oh, education EM sir. Oh, lapuson si neli ta ning do do he. Sore jalo, lasi non ta neli penap aphan ta chethan nangkok pu de. Ya neli lun si kachi-en dak. Pini arni si nyo. Pini arni si mato chok jalo. Nene jalo bang bang. Support pu nai kam ma he. Sore jalo. Ya, tungdam ke mana sehandi neli sopi. La Surendri, Lorjong, All Karbi Anglong pen mesen pusi nelitum ta initial longlo. Ke am si pame kethot nang pu jalo. Lasi neli sopi nang kapaporhi ke kosto o. Bihek pen ta Langvonupi pen nangthon nangpo neli ke. Cycle pen nangthon nangpo, amatsi aphi abang dak longle so ch-en chomlo, dak pensi padunlo. Dan neli lok school kethon kevan kesom sop ta neli lo. Paduk si oso ta ilam ta arjulo. Lapen bila teacher atum alam ta arjulo. Lasi non pini arni ke ila ana result van thekot, media aphan ta churolo, lapen sir atum aphan ta churolo, lasi neli ke la-ansi neli thek thek. Nangli sopi aphan nangli pini ke paman kan sulo so nangli kehan do man. So, ansi aning ke, kehang ke doctor pu ya lagi si, bor-idun noi pusi tu ye pulo. Nangli aning oso ning hang pulote, aning hangvek pulote, bor-i ye pusi tu ye pulo si aphan ta. So, solo man.